Hmm. Wow, lihat teman-teman. Apaan ini? Wow, ini sepertinya ada sesuatu teman-teman. Wah, ini mainan teman-teman. Mobil-mobilan ini. Wah, berlumpur sekali. Ini kita kumpulkan, lalu kita bersihkan teman-teman. Wow, oke. Wih, mobil apa ini teman-teman? Wow, lihat ada mainan topeng. Wah, ini besar sekali teman-teman. Wih, berlumpur. Oke, ini harus kita bersihkan ya. Wow. Oke teman-teman, ini yang terakhir. Wah, mainannya sudah terkumpul. Ayo kita bersihkan. Let's go. Wah, lihat teman-teman. Kita bersihkan di sungai ini ya. Wah, kita bersihkan yang ini dulu. Wih, mobil truk sampah warna hijau. Wah, bersih sekali. Oke, kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, ini mobil apa ya? Wah, mobil truk molen. Keren. Wah, ini besar sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wow. Wih, bulldozer. Mantap. Wah, sudah 3 teman-teman. Kita bersihkan yang ini ya. Wih, ada mainan topeng. Wah, ini topeng apa teman-teman? Tulis di kolom komen. Oke, kita lanjut lagi. Mobil ekspedisi DHL. Mantap. Wah, kita bersihkan lagi teman-teman. Widih. Wah, penuh lumpur. Mobil truk pasir. Mantap. Kita bersihkan lagi ya. Wah, panjang sekali ini teman-teman. Wah, truk tangki gandeng. Oke ya. Kita bersihkan yang terakhir ini teman-teman. Wow, lihat berlumpur sekali. Kereta api. Wah, mantap. Oke teman-teman. Wah, kita bersihkan ini juga ya. Wah, ada topeng teman-teman. Kereta api. Wah, mobil truk molen. Mobil truk sampah. Wih, truk pasir teman-teman. Wah, ada truk tangki. Mantap. Ini mainannya sudah bersih teman-teman. Oke, ayo kita bawa pulang ya. Let's go.